Ani sajak mayoi ang nono haino hai o bisikatal 2025 bisio kaham te hamarini kokno tei sahorna naifiro. Abo khe tongna kwrwngni kokno tøise. Ani sajak mayoi o kokno nwng kaham kheno saimano. Tongna rwngkhele chase chabaya nuse nungbaya. Nukhungo khakchang tei kwthalai tongmao takhok bukhuk rok taibo chobana chubai rwnani kha wngwi thango. Phiaba naingai di tongna rwngya sajak no nugma khe tei khnama khe. Musungtwi disa sara khe tongo. Kok kisa phano khnaya ongo. Nukhung kahamo tongsitra tei khuksitra bai nukhungni mwkhang kamio sogo. Bwsani bagwibo uansukma kwrwikha. Bwsani bagwibo uansukma kwrwikhe mantwi jora mapa kwrwikhe birsa birsawi phataro beraio. Saino saknangliya itchatwi thango tei phaio. Omohai tongna rwngya akol hamya tabuk bangwi phaikha. Aboni bagwi no mohairokni yakni yogwi tongna bagwi nini thanio ani o kok kisa. Tongna rwngya bai nukhung kwmao. Nukhungo khakchangma kwrwi ongo. Tongna rwngmao tei tonglaima kahamo nukhung songchajago. Tei tamo chanani tamo nwngnani khakchangma kuplung wngwi tongo. Aboni bagwi no ani sajakmaio tongna kwrwng hwnmanile bari khe kahamni kokse. Tei tongna rwngya hwnmani bo kisani kokya se. O bisio o kokno tei nini dolrokno bo sawi khnaradi. Tei ani kok kholjakno khnana bagwi bo pailaya phano naisingwi tongjadi ani khachukni sajakmaio.